angka aga-aga malomo ijama Pak Bu, tapi malah da matanre baraka malomo sitongan na patomakala may malomo tapi baraka na luar biasa aga yaro ipalapari ati kotome matinro ya kotome matinro ipalapari ati pakanjaki rampan na nyawa na patomakala sinin na puangiro tau angkay dosa na lokoria purawa dang pangimanang tapalapari tita aja kagi sinin na rukong katingarango na makadang kasusata tak dang pangimanang iya ko iya tu tayo mate tau madeceng itu ang kami tu ya sayada hulul nal jannatas salam malomo tama suruga itu tau malapayatin dega bali bolana ni wasisala degaga iya yo pwede makokoy hay wata bolana din na seteka timur bolana din na sewada rijak bolana din na silele iya apa kami tapi kami tu itu bali bola tu lima pakere-kere iya kami mato mastel radio dia na may paja na tawri matan repolume na namosing ita terseret-seret to ter padahal to may matinro ang kami matodo tao dia na mainga tapi itulah ujian iya yan na ujian hidup ya ko tulay yaro ya ko de tulay malayo na makada palapari ati cidina aja to na tatte amma ko bawan ni iya amma ko bani kong kagaga itu kemudian penutup usaha kanginang kaibadat tanya lapalam tanya sempajang tanya baca Quran tanya sikiri usaha kanginang ka Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratul muhtaramin wal muhtaramat ikhwanu fillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisni sari'an bi izzatillah. Yang kami muliakan, kita hormati alina tumulabita Bapak Camat Kecamatan Matiro Hulu, yang kami ta'zimi kakanda sahabat selaku Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Matiro Hulu, yang kami hormati Bapak Kepala Desa Bapak Dandi dan Ramil, oh iya, Masya Allah. Amin, insya Allah. Yang terkhusus orang tua kita Sohibul Hajat, Sohibul Bait. Semoga Allah memberikan keberkahan dalam hidup beliau sekeluarga. Tidak semua orang yang diberi amanah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, titipan, bisa betul-betul memanfaatkan untuk hal yang baik. Para ulama ada yang mengatakan, kaulun ulama ada mengatakan hadis bahwa khairul mal ar-rijalun shalih. Sebaik-baik harta adalah yang digunakan oleh orang yang baik. Maka mudah-mudahan peringatan Maulid memagi-magi napak barakah ipong Allah Ta'ala iya cara tayawan ini. Lebih diulo milawan dan pengak na sebab mapatajam nak. Masih silang nak karena saya masih duhur di Biak. Jadi mabala ka boleh jupandang.
dinakan ribano tu kesiwali Pak Comaci baserena. Dan saya tidak, iya insyaallah. Saya dari Waropen baru ke Serui, baru naik sakit ke Biak, baru Biak naik pesawat, tiba sore tadi langsung ke sini. Insyaallah besok sholat Jumat di Kolaka. Jadi saya minta maaf nasaba itu dan nak menceramah. Ya jeneng tetu budi. Mata marajir-rajir temananya agak lari ke tasawuf. Maki walai dasar sederhana maka da iya rona bita don rupa tu nomor sidi cahaya na jolo nurnya. Yang kedua alimal lahirna iya ko cahaya na nabita ya nariyasa nuru Muhammad sinin na sewa-sewa o kumanang iropole degaga agaga ko lebo na tanay de na polo ko alimalabina na nabita nur na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dai po ang Allah Ta'ala rilalan na ako ramalabina kada ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Pura angkay na pagkangka po ang Allah Ta'ala cahaya kada ja'akum minallahi pura angkay na pagkangka po ang Allah Ta'ala puli ripom mo nurun cahaya wa kitabun mubin dan kitab yang menerangkan. Berarti ya rokorannya Taurat, Injil, Zabur, Imun Ribi yolo nur enapanjagi po ang Allah Ta'ala. Yan na ronasang ito pandita pahakiki nuru Muhammad. Ya rupa mulang. Yan na tunakalan di kulli syai'in min nurin Muhammad. Di riwayat yang lain mengatakan laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk. Seandainya tanya iko Muhammad degaga sewa-sewa upakang karilebo na yatanay. Maka begitu mulianya onrotan re na kadudukan na yan nur na nabita. Nasabari na mo malaika masalawatullah. Yan na tunakadaya tu nabita pamulang ngiri hakiki pacapurang ngiri lahirangi. Agama nana nur na pamulang tapi lahiran na imonri karena alay na patutu na sinin na nabi. Iya na iparingati iya waniwe tania maulid na iparingati sitongan na tapi yang diperingati adalah maulud nabi tania maulid nabi. Iya tu di ogi itu nang kana tomatot taloki na talo mamauli maka dani talo mamaulu. Makanya beda tu peringatan maulid dengan peringatan maulud. Iya ko makalay maulid waktu jajin na iperingati 12 Rabiul Awal. Iya ko makalaki maulud taun na iperingati. Jadi iya ko makalaki peringatan maulid Nabi. Berarti iperingati waktu jajinna nabita waktu berarti tanggal 10 Rabiul Awal. Kamakiya talu tu pendapat asera Rabiul Awal 10 Rabiul Awal 20 di Rabiul Awal. Jadi angka kama matuk teruntuk pacarama maka dan Nabi itu lahir pada 9 Rabiul Awal bukan 12. Itu memang ada. Tapi magi tau pandriteh mempamulai jamanya sange mauluk yang itu Sultan Al-Musaffar nalai tanggal 10-2 padahal kalau pendapat asera 10-2 20 sidi tapi magi nalai 10-2 nah karena Nabi tiba di Madinah ketika dia hijrah itu pada 12 tanggal 12 jadi ya ronala sekaligus na peringati waktu malaikat dapuran dan nabita. Nah, makanya kita peringati maulid, tanya maulud. Iya ko maulud, tauna berarti degaga aso itanra sepanjang tahun. Yan itu ampai to mata tariolo na molete bola baru mamauluto, mapabutingi mamauluto, mahakekay mamauluto. Kaya sa tata itu 5 patato bura kung kaacarana na pamapabarasanji. Kenapa? Mahakekay mapatatobura mabarasanji. Lekte bola baru mapatatobura na pamabarasanji. Padahal bukan bulan Maulid.
nasaba memat tau matotta tania asona tania watunna na peringati tapi tahunna iya ko tahunna 12 bulan sepanjang masa. Iya jolo perlu tapahan. Pak maka tu tahu tak pemapasala dia napu. Iya. Jadi pokon itu ampai aga tujuan na sitongan na matupikan lau bahasi bertahap. Aga tujuan na peringati kelahiran na nabita si bawa yari ga apolengan na nabita. Degaga pamase kami ng maraja na paturo po ang Allah Ta'ala rilebo na niya tanebe kecuali na utusuk na po ang Allah Ta'ala limalabina nabita Muhammad SAW. Jadi bukan hanya maulid. Jadi taniya tureke makatolomi mamaulid peringati taniya. Ia romelo itanamkan yulemoga macuri sa lompe ia tulit yang asal makasuku. Na makamoje ega tau na pancaji po Allah Ta'ala sebelum nabita maka ega nabi maka ega suro na pancaji maega tau makanja tapi magi na nabita iparingati maulid na makuye malay konsensus tau panrite ulama halak na pasipulong isinin na nabiya na niya suroy makadakega nabi na niya suro palimatanre perjuangan na maraja asa barakan na namega decen na napitte ilima nabi napasala niya limay nabi na niya suro niga Nabi Nuh kemudian Nabi Ibrahim Nabi Musa Nabi Isa Nabi Muhammad iya na limaywe yasang ulul azmi makanya guru tak kali siden repemali salang na pelayasan na limay nabi magi na iya limay nabi tama ulul azmi nasaba iya na nabi kami nasabara mulai umma na Nabi Nuh na tutaw nabi makotongan mani makibua kapala na di panalempa ya kadai tau jangan apa namo kidi makoko akong kataupin ra makibua kapala lopo ko bulu nakada mana kaje tau jangan makibua kapala na di gagatasi makole baro Nabi Nuh kemudian Nabi Ibrahim laitunu api Nabi Musa Lailalung. Jadi kemudian Nabi Isa, Nabi Muhammad, 5 nabi naparesa si tau pandrita ya 5 nabi. Tongang Nabi Ibrahim mega decen na mega papi decen na tapi malampi umuro na. Nabi Nuh makoto. Malampi umuro na mega decen na. Nasapa si kega nabi kami na cek di atas salana maponco umuro na mega decen na. Ang kedua, legat termasuk 10 ona ini kan. Nabi Muhammad siba Nabi Isa ia natai dua iparingati kelahiran Nabi Muhammad dengan maulid Nabi Isa dengan Natal tapi Nabi Isa lemeto pernah mati kadena mati yaitu Nabi Isa ya kami menrek lokolangi nanarampe nabita ya'ti fi akhir zamani min ummati yanzilu Isa bin Maryam min manaratil bayda fi yaumil jummah yamatu ko nadapi capat na waktu ya kama menil kama lino enno Nabi Isa napano ipong Allah Ta'ala pole rilangi ukui manaratil bayda ipano yanzilu Isa min manaratil bayda fi yaumil jummah as-sujumana no melo ilaw majuma si bawa Imam Mahdi iya na romatu musu pacapurang itu yang paito matot tariolo tulitaro parewa mataron kawali dena detu na bereni dena balui nataroy ito matot riolo yo po anak monri dena gakapataro HP mani saya punya mursyid tauriko itu ang kamana parewa mataron na biasa utanay maka dito ko na masalah to parakay ako nasa dena ia komeko pasikiri agagade na paja nilaw doang ako ia kumuakatan niwi ilaw doko podangi makadaya agagay upat biri po ngoko bolewe na saba melo ka pake kong kamusu agama mewaiwi agamamu na pa upat biri de na paja masikiri ito gagay salamu mutaro ko to na saba munya kaging untuk mewaiwi agama na po ng Allah Ta'ala yo po mi ko to makadang kapalaga matu na ipake lo si gajang de gaga mululungan jadi itulah pada padai bangkung tapi pada lenginya na tetaroy itu menjadi ibadah
Pada ko mali HP maka na may pakai mak pacarama, may pakai mak guru mengaji. Maka pala. Tapi ako mali HP na kada may pakai mak sobis. Engkau makir. Pada padai bendana tapi lengi gunana. Nancaji nasi na poli dosa. Makko mati ya jama-jamang ni. Makko ni lebak ni jama-jamang kita jama ya ni. Angka tu tahu dia nak maulu. Angka napa ni makalaya tu tahu lah maulu tahu isak neraka. Biasa kata angka ni kan? Biasa di dia na salah tu. Iya tu tahu dia na lau maulu tahu mi tahu lak dak ta meranaka. Tahu mi tahu lak dak. Apaan maka dia maulu bidah. Nanya ko bidah capak na ta meranaka. Kula mudah sandu nabi da wa kulu bidah tindalala wa kulu dalala tipinar. Jadi ya kuya tu tahu dia na lau maulu pak tahu mi tahu lak dak tu ta meranaka. Tapi ya to situ tahu lawe maulu tahu macin nala dak ta masuruga. Iya. Ya nang kata lau maulu maka dewe mudah-mudahan kasih peringati kehadiran na nabita nasabari na lolonga syafaat na nasabaya mironawan dito ta masuruga. Jadi itu tahu maulu tahu macin na ta masuruga. Ya to situ tahu dia na memang maulu tahu mi tahu ta meranaka. Iya, desa kadaken risi runtu matu di. Jadi aja nata pangiwang ha. Kau maka dia mali belum maulu kada isa na itu ya ulama maulu itu kata meranaka. Maka taruh na pihak lo maulu apa me kata masuruga. Insyaallah dia nata pangiwat tu. Kemudian Nabi Isa, Nabi Muhammad ai maka dia tahu pandrite natali TV. Dia na cocok ya kecuri suku Nabi Isa. Nasabak tahu dia nak bayi ni. Itu Nabi Isa dia bayi ni nak. Apalagi ko anak nama nasa dia kagak. Jadi aku makan deh. Contoh membina bahtera rumah tangga. Dia na cocok ya curi Nabi Isa. Apa dia kagak nak contoh kan? Apa dia bayi ni nak. Iya Nabi ta siapa bayi ni nak. Siapa bayi ni nak Nabi ta? Manang kepak. 10 CD. Siapa bayi ni tadi? Makuye. Iya ro Nabi ta mak bayi ni, dia nak bayi ni kotanya perintah. Wang Allah Ta'ala pa masuroy na pa mak bayi ni. Jadi itu sinin na tu bayi ni na Nabi ta perintah manang. Iya. Perintah pemanang. Termasuk itu Ummu Salma. Indok Salma. Anan ni pulo na tau mumuruk na janda. Na pubay na nabita. Apa mati lakay na. Iro. Ambo na naroy Salma mati. Na terrilak na Ummu Salma. Kalau ada kasih masaranya mana. Maka dia nabita. Baca ye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurna fi musibatina hazihi. Maka dia Nabi baca. Kada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sini na ya pulukui pong Allah Ta'ala rewa manang ilaku pong Allah Ta'ala pemang. Allahumma ajurna fi musibatina hazihi. Po tolaya nga iya talewe iya lebih makanja ina iya talewe. Jadi milodongi maka datolai yang ngak lakaiku ia lebih makanja daripada lakaiku ye. Lengak lakai lebih makanja ini. Mana-mana we Ummu Salma maka angka mo pagaji arone lebih makanja na lakaiku na dena gaga. Ia naro na isuro na bitta pubay ni. Ia naro na bitta maka na pubay ni itu karena perintah Allah. Jadi makun raya mati kamay lakai tayo tabaca. Iya. Aja nama kun raya bawang. Namola kaya. Ninawi tayo motorota. Ninawi tayo motorota. Iya rota baca. Ninawi tayo sandalata. Iya rota baca. Iya tu inna lillahi. Tanya tau mati ibacang. Tau nakan nami musibah. Buang itaw ito makala inna lillahi. Tak dengi sandala ito makala inna lillahi. Iya tu, dia na tahu mati.
Iya mi dia pak mati pite to maka innalillahi. Jadi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sinin ya gagay puluh kumana mi pong Allah Ta'ala. Inala ni pe mataru-taro na pong Allah Ta'ala. Napaki makada Allahumma ajurna fi musibatina hadza. Potolay yang alabi makanja daripada ya talahe. Iya koninaw ite motolo tae. Tai law ni tolay yang alabi makanja na iya. Wadi jaji na lengi otoy monrin na. Iya makito. Itu pak dongang. Tapala ni robo. Tapala apalay. De aja takadala kaye pamati na pay bachero de. Tadeng ulawat tataden na agagata. Iya tuh tak baca. Mak bini lah kaye. Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi pak dongang iya. Iya naro nabita pak bu. Agang na najero apa iya ko may bahas mana tu malo masakai. Perspektif tasawuf na wita nilaw alena Pak Ajiro sa keluarga amalannya yang berkaitan dengan tasawuf. Makuye amala kami na manapuji po Allah Ta'ala besaro na bitta bu makuta na mati o ko malaikat Jibril makadehe Jibril amala aga kami na napuji po Allah Ta'ala makadehe malaikat Jibril salawat kepadamu ya Muhammad. Iya. Jadi makadai tahu pandrita ya. De nagaga sikiri itu ko sikiri mo jadikan padang ke standar nah ko sampajang. Ya ko pasidak ka. Ya ko sikiri de nagaga cawyase isalawa. De nagaga cawyase. Nah, may kasikiri na rampen ito, Abdalus sikir fa'alam annahu la ilaha illallah. Ang kamatoje dalilena. Jadi do imani ku bi kalimatin la ilaha illallah. Magi pe kega na yase salawae na la ilaha illallah. Makadai tau pandrita ya. Iya tu salawae taluisan na. Iya ko mas salawa ko loko nabita nawala ipo ng Allah Ta'ala kasapulong. Na iyaro salawa na po ng Allah Ta'ala pamase. Jadi cica mo masalawa na lekko po ng Allah Ta'ala sa pulo pamase. Na di mi pamase na lengi po ng Allah Ta'ala. Ganda ni pake salama lino akhirat. Na sa pulo ron. Yang kedua, ya ko masalawa kilo na bita cica. Malaika masalawa lako tutaw masalawa ka sa pulo to. Ilaudong yung kiyolo na po ang Allah Ta'ala supaya iya ro tau masalawae layak dampengi dosana. Jadi isa na salawa itu angka istighfar. Tapi tanya ini istighfar malaikat dampengi makalay malaikat po at dampengi anu iya ro na masalawae. Akka sa puloy mangilaw na reko masalawa kichicha lo nabita. Yan na tu ampay tapi guys salawat apalagi ini bulan Maulid khusus bulan Maulid ini makanya ko tulik baca salawat 10 sak buseso ali ditulay sisa buna pala tulay ni kapa di iya tu ko salawat bu sambara salawat agi iya ni ko salawat suku tu salawat Ibrahimiyah malape-lape memang iya ko salawat Jibril ibaca bu nasisa bu 10 misi di menit. Maka dawami sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad 10 misi di mana itu nasi sabu 10 misi di mana jadi dia nameta ya tapura ma bere salama sampaja milodon ni pura ki milodon aja ni jota sampaja sunna assalawa ni jolo pak ganai si sabu ya ko dia tulis siratu nah. Nama kata ku bilang pilangnya tu macan ni si ratu iya. Gena ni si ratu kada ni masa peja sunnah tapan nenungan setiap selesai solat fardu selama bulan Maulid ya ko naliwag nasa di kodeta jamay tapan nenungan ya mi ko narepay kita sa di ngaja na ya makir tapi aga baraka na salawa upasan niya yay di umuro maloloy 30 itang umuro na layawa aja mo na megala da salawata istighfar tatapi gay
Ya umur maloloy ko masih ko lamo pidi na ako ko kasi masih ko lamo pa SMP, SMA, magkuliah, usahakan istighfar tetapi guys. Ya makanya ko si sabu istighfar 500 na salawa. Atau 700 istighfar 300 na salawa. Jadi usahakan inamiga istighfar na salawa ko to malolo. Iya mi ko 50 nitaw ngumuru elayase, pegaiwi salawa kura-kurang mo istighfar. Apalagi ko 70 nitaw ngumuru salawa ini pegay. Aga ka istilahnya apa bedanya? Iya ro istighfar nabuka pintu na dale. Nalingit kemudahan. Napasiruntu ite hajatna. Ya kung kacita-cita na magampang inalulong itu cita-cita na. Ko tau mega istighfar na. Ya to situ salawa barakka isa na. Jadi ya ko tau matoa melo iko makbaraka iwijawijan na. Melo iko makbaraka iwaramparan na. Makbaraka ya tutungal linona. Magay pegay ni salawa mo. Iya nak muday dale mo jolo. Iko tau maloloy. Di ka mahamualak kay mo mate. Istighfar mo. Itaw ang kay nanatang ka na pota, pegay ni salawata supaya napakbaraka ipo ang Allah Ta'ala tutungan na wija-wija si bakaluarga. Warang parangay pakbaraka. Agama na niya sangi makbaraka, ya sangi makbaraka, de na pitay ki susah. Wija-wija de na pitay ki susah. Namakay kataw-matoma ko kwa, liwa susah na gara-gara wija-wijan na. De na may matinro matan na. Magay, makuras salawa. Ini penting saya sampaikan. Tapala mo salawat Jibril ona to? Salawat Nur Muhammad sallallahu ala Muhammad. Tapi dito je ka pagaga to kong kay meron na di. Ha? Dito gaga. May ka? Oh. Makoy. Angka narampe 2 telu tau pandrita tau pandrita malalang patareka maka da angka tu salawa ipasitumpu mi aga jero ko bahasa Indonesia di sepako maka dami salawa ipasitumpu ipasilepo mi jarang na pakita tapi maka day tau pandrita yan ang kataw ang kainran na nayakini maka day deje ka pauli waja inraku ya umate be suroy mamalkang itu akasiratu 22 kupuray masampajangas sara si bawa pura masampajas subuh insyaallah kung napamasay po ng Allah Ta'ala lipa inran na ito sebelum mati tapi tanya Allahumma salli salawana maka day sallallahu alaika ya Rasulullah. Ya ko salawat Jibrilona sallallahu ala Muhammad. Yo puye sallallahu alaika ya Rasulullah. Ya naro nasa salawat na pasilap po nasa balanso na tilap ko na bita. Tapi dito gataw ko may makin ready insyaallah. Agak may ganran na. Itu salawat. Tapi kega salawat kami nasuku babu. Maka day nabi ta salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim bil alamin innaka Hamidum Majid. Iya naro salawat kami nasuku makanja tu ko ibacay akatallu nasa nabita na patumilodo tembus pak dong. Jadi kalau doanya mau mustajabah kata Nabi baca salawat Jibril 3 kali na pakai milodong. Iya kotomelo salawat Ibrahimiyah. Tanya salawat Jibril, salawat Ibrahimiyah. Iya komelo ki matinro tabaca tu ya kacicang supaya yalengi syafaat. Dikasih kita syafaat. Ano? Mabilay ka pang ano na? 1. Jadi tausaha kang ngiro
Ona salawat ko to me matinro ibaca ya ro. Tapala mo to? Insyaallah. Iya Pak Deta apalai berarti Deta apalai tahayya. Yang itu bawang. Iya. Kemudian angkatun nak salawa ubaca pacapura ngoko muka dimai. Salawa istighosa sanero. Akka 30 ibaca. Iya ko angka agak-agak genting nih. Angka agak-agak yolo inadeni rulle sa di betu makadai nulle di selesai kangi anu marajing-rajing. Tabace akka 30 napaki milodong. Mapa botingi na ciaki ko makadai malungi vitamelo ibosi. Tabace akka 30 yaro napaki milodong. Yariasa sholawat istighosa. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisni sari'an bi izzatillah. Apa nih? Depa. Iya. Jadi dena kada Allahumma sholli langsung as-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisni sari'an bi izzatillah. Akka 30 ibaca napa tu mangilaw. Yanang kalasata na angka tanga dottoro edenis sangi makadaga Pak Burana ala ni uwe si botolo napa tabaca yaronna napa ki milaw dong. Iya sholawat istighosa isalawat Pak bukannya sana supaya doanya mustajabah. Jadi baca jo 30 napa to milaw dong. Taniya ro salawat Pak dong taniya Pak bukami. Jadi ibaca napa to milaw dong. Termasuk ini Pak galunge komeki mak gugu tapake ya tu. Tabaca jolo ya ro 30 napa ki milaw dong napa tapamulay. Meki malapasat doang, meki malapasan ngaga. Tabaca yaro nasaba iya Pak bukami. Na bukai pintun na lagi supaya yaro Pak dongang ngelektu yo ko arsa. Nah, yan naro ampai ibaca. Iya. Jadi tanya Pak dongang yo nak salawat ya tanya Pak bukami. Jadi ya ko pura aja na yaro kada pura dibaca 30. Selesai ni rodepa. Napa tak buka? Ilaw no. Makiro. Jadi pada ya dia na cocok ya la buronggoy ko dia nilagai ya. Jadi Pak buka na jolo napa yala. Iya na salawat istighosa Pak buka Pak dongeng. Jadi baca jo 30 napa ki milaw dong. Maka dia tahu pandrite mamalkangi ya salawat Iya mau baca ya napa ko milaw dong tembus ya tu. Ini rope maka tak apa lagi. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisni sari'an bi izzatillah. Ya kau dia tak apa lagi sabaran ni. Iya. Salawat. Iya salawat. Dua tu jalurna. Mancaji pammasetoi, mancaji syafaatoi. Apa makanya nabita? De pura dega gatau masalah walok Korea kecuali angka malaikat jempu iya tu salawat itu. Berarti na jempu iya. Ya kokoki masalah wa angka malaikat lo malai itu salawata. Nantara ilo koki buruk na nabita. Angka malaikat o koki buruk na nabita matajang. Tarima itu salawat polewe. Jadi ya tu ki buruk na nabita pada pemancar koko dalam bahasa ilmiahnya pada ya tu tower maka dia ko masalawa ki oke langsung tatika ngokoro angka mantarai langsung terlapor ke Rasulullah ko masalawa ki dimanapun tapi aga nasa nabita angka ci diwenni ya ko masalawa umatku degaga malaikat jemput. Ada satu malam malaikat tidak menjemput. Nareko masalah umatku nasabak magai agana sa nabita iya langsung terima salawatna kegayaro setiap malam Jumat kata Rasulullah yana tu nak kada nabita nanigi tahu masalah wa lo Korea akasiratu ko ni Jumai
pasti nalolonga syafaatku mato ko suri mondrin na po Allah Ta'ala. Wan ni Juma'i to, iya na ro ampay to 5 kada tau pandai teriolo. Aja mo kajo-kajo ko wan ni Juma'i. Makara. Iya, de na tengi lo lolang na suro ki monro makasibiang. Na suro ki monro makasibiang. Yo po idi ko ni Juma'i lemmi na sa Juma barakasi ni Juma'i. Makatukun ro. Jadi itu kita usahakan iya ko ni Juma'i asalawa ki makada ke kana idi manibawa bu. Idi manibawa pak. Meki makada Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ali sayidina Muhammad jajito. Meki makada Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad jajimato. Meki makada sallallahu ala Muhammad jajito. Meki makada sallallahu alaika ya Rasulullah jajimato. Meki male salawat Ibrahimiyah jajimato. Ini manibawang. Yang penting ganna isi ratu. Ya to na to kon ni Juma'i. Makanya koto pura nama salawa kasih ratu. Koto loliu ibacai. Allahumma arini bihaqqi Muhammadin. Apa lagi rode? Allahumma biwajhi Muhammadin wa arini Muhammadin bihaqqi Muhammadin halan wa malan. Mata usa ki akalima, bismillah ki akalima, napai baca yaitu akacicam. Itu doa kalau mau mimpi ketemu dengan Rasulullah. Iya. Tapi dia nak ulang itu. Kemudian maka dah kau nak angkalo ko pong Allah Ta'ala angkalo ko nabita. Iya na dua ya Pak Bu. Iya lokoi pong Allah Ta'ala jalur pamasih. Iya lokoi nabita jalur syafaat. Na dua mitau na wad ditama suruga. Iya ko tanya pamasih na pong Allah Ta'ala syafaat na nabita. Kaya gatau janji syafaat nomor si dia nak masalah kasih ratu ko ni Juma'i. Yang kedua, iya, magampang-gampang ni. Nareko bangi tawe tapat pisawi jama-jamata. Kok bangi tawe? Tapat pisawi. Matangangi mapak guru. Bangi tawe. Ama ko ni jo cinampak. Tabali biar rok bangi. Atau matangangi mabisa panne na batawe. Tapalin nak bani jo panne tak. Napatabali rok bangi. Pada di Pak Galung yang matangangi mak dompe na batawe. Tapalin pani jo dompet tak. Ia peko purek batai matu na mesiki mak dompeng ini di bawang. Tapi dia makan aja tak sempajang. Dia makan lama. Iya. Jadi ia kok bangi teh papisawi jam bangi. Bali biar rok bangi. Bali biar kok makan Pak bangi Allah Akbar ya matoro ta baca. Asyhadu an la ilaha illallah ya matoro ta baca. Ya nakala asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ya matuti baca. Ya miko makadani hayyalas shalah akadani la haula wala quwata illa billah. Ya ko makade hayyalal falah kada toki la haula wala quwata illa billah. Ya ko subuh inale as-salatu khairum minan naum akadaki sadaqta wa bararta wa ala alika minas sahidin. Kemudian ya ko makade Allah Akbar ya matoro na pau ipau. La ilaha illallah ya matoro ipau. Ya ko lakto ni Pak Bangi makada la ilaha illallah tomas salawana. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad. Napaki makala Allahumma rabba hazihi da'wati tammah wassalatul qa'imati sayidina Muhammadin wasilata wal fadilah wasyaraf wad darajata aliyata rafi'ah wa basu maqama mahmudan alladhi wa'adata innaka la tukhliful mi'ad. Makale nabitta nanigi-nigi tau mangkalinga bangi na bali biya tu bangi napa masalawa lo Korea napa nabaca Pak dongan na bangi nalulungan ng syafaat kumato ko suri mundri na po Allah Ta'ala. Malumoy. Iya ko demo patulay nomor 3. Syafaat to yan nasa nabitay. Kega 2 ayat terakhir Quran surat Taubah. Ayat Al-Husni. Laqad ja'akum. Baca kapito ko mangaribi, kapito ko subuh. Itu akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Iya ko demo patulay surah Al-Kausar. Tapalai dan cintailah surah ini karena kita akan mendapatkan syafaat Rasulullah dengan surah itu. Tapalamu surah Al-Kausar to
Ya ko de tapala inaatay na. Ko de mo patapala inaatay na matibawan ni. Iya. Kemudian situngan na tu kutumelo salama 2 milalang 2 mito usaha kang inamaiga amalatan na iya dosata namo asiratu dosata ko siratu mo ichi di decet salamatoy kamakiro namo si salachi dimi tapi makuye ang katu sikiri termasuk sikiri makadai nabita namo paday gan nabusaway o kotasi edosamu ang katina dampag impong Allah Ta'ala. Kaya ganun niya ro, iya ko to pura masampaya mga ribi na tinibaca la ilaha illallah wa la syarika lahu mulku wa lahul hamdu yutla kulli syai'in qadira kasapulo. Yan na tu pasus sudo sa tumakadai nabita namo paday gan nabusaway o kotasi edosamu ang katina pacing impong Allah Ta'ala. Tapalami ro to? La ilaha illallah wa la syarika lahu ya matuti baca ko tumeta mo pasae supaya dia natipu kita we. Tapi to lalo baban na pasae yo la ko to tama pasae. Aja na balu-balu na mite yo la lupa tama. De babang na pay baca ya tu. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir. Angka to narampe na bitta tasabbe na malaika maponco mio na ya la ilaha syarika lah. Tapi ya tasabbe na malaika 2-3 gunana. Ya tu ko makadaki sikiri na malaika subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Sikiri na ya tu. Ya ko tasabbe na tanayro. Ya ko tasabbe na malaika subhanasil mulki wal malakut subhanazil izzati wal jabarut subhanal hayyil ladzi la yamut subuhun kudusun rabbul malaikati warruh. Tapala ni. Depa. Subhanazil mulki wal malakut. Subhanazil izzati wal jabarut. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subuhun kudusun rabbul malaikati warruh. Apalah ni kapa di? Depa. Kamu narakang ini pematuk milawi. Karena saya tuh kalau ceramah Pak Abu tidak pernah merekam. Makanya kalau jalan itu selalu sendiri. Kalau mau kamu ceramah nang kerekangnya silakan. Saya tidak pernah urus itu. Jadi upasangi aguru ki materu aguru moki namo je tu de na mega amala ko yulemi pananungan namo salawa mi ko tulia mori gan rusu insyaallah namo poto pasidak kami ko yamatori ya tuntukan ang kamato capa na suruga tu tau mas salawa janci capa na suruga tau mas sidak kain kato suruga capa na tau mas sampaja sunna duha ing kato suruga capa na tau matahaju ing kato suruga capa na tau malapa ya tinang kato suruga capa na. Jadi yan ang kamu takapoy ci di mamada ini. Yami ko desi sa gaga takapoy. Tamas sumbato ni tolimano ko to ni de to nagataw ni wasi chocho. Tamas salawa to ni ay ropolino miya to. Usahakan ang katakapoy ci di pa demeto to ni rule pasuko mana to yato. Makada ang kataw magala mapuas sa magala to masampaja marajito masidak kamalapato at inay de. Ang kataw ko suri masumba cia ulu cia aja. Ni makada ni cia de nasai ko na jolok. Ang kataw tawai de panalo nasa agaw di bantu ngako. Ang kami to tapang malapa atin na ya pa tujuan we tapi de nang kanoto masa pajatahaju. Mangerok-ngerok mi matin rokowan ni. Ang kataw taw raji mo to matahaju tapi de nang kana sumbang. Jadi mak dupa-dupa tu tonroy. Kegi tonroy, ya narotolah. Tapi aja ta caci tahu mak kadang-kadang tu tahu seke aja nah. Aja. Kadang-kadang tu tahu aja. Masing-masing ada jalurnya. Itu kuncinya. Kegi kita kapoi,
Sampai makala ia ko de tu le moto matahaju de tu le masam paja sunah duha de tu gawa dita sumbangang cawa-cawa bato ni ko to sidup patawe. Yan naro. To maringat timu to na ha. Yan ang kata to mangici na makala tu webas sa payano to limicawa. Kama kito. Apa de tu gataw sengaran na taw sekebo de gaga. Mate taw seke de na tarita to lisika biat la sa laban. Iya. Yan na maseke tayo pa. Di kasi ngaran na. Namoto loki bure masyarakat buru ni baca sana ko batunisangnya makadayano. Kada seke pa tao biasa gitu. Padahal buru niya buku-buku na dia mau panipajay rampe maseke. Iya. Yan pa yung makada jalalo ta maseke. Ajalalo. Iya. Dito gaga tao rampe-rampe madecing. Iya ko tao mabas sa mate pa. Madarita ka dyan na tao eh. Madaritong kayang kalinga makada. Yan na yano tamaranaka. Imega ni tao tamaranaka. Gasa ka tao makoto. Kotong malada makanja mabasa. Iya. Jadi itu kunci na Pak. Aja tamaseke ang kagagay na suy bawang ibalibola. Iya. Ito na kanabita. Pegay na. Iya. Supaya makurangi lasa. Neo pwede makukuha ito maseke mana Pak. Tak dua gulukas soko bola. Cidi gulukas cidi perisal. Yan ang libale talut tama gulukas dua inaso cidi macala mata na manca jesa denas. Iya. Makiro. Iya to matay riolo kade ka gulukas na. Kung malibale talo na nasumanang, nabawa balibola niya makokachi di minanasu. Dua tama gulukas mabepay makoto nasa makanya yan reko macakke ide nakatawa na balibola na. Jadi matan ratu komeki mitay datun na tau seke nang kataw makunray dua gulukas na datun na tau seke ito. Jadi upasangnya makala kau nak kegi tola to tapi iya ro ibadah angka mana to tingkatan nak ko gamay angka kami na matanre pada ki masumba tapi dia na pada pahalana wadi jaji siratu sabuta sumbangan ngidi tapi 5 sabu mina sumbangan iye ya seibaraka na ya 5 sabu na ya siratu sabu kega cara na tay masumba si sala sumbangan kami na matanre itu layawa jadi ketingkatan na besa ni ka masumbang tau miloy sumbangan tali goncingon rodui Dari panangka. Lika berani. Kata milau sumbangan maka yang keguncin kamu itu kalau cilo ni talah. Iya, meraji mau padi apa to maka dia mana kena capur di degar. Angka hadesa na nabita maka nigi ataku malenga astagfirullah. Tanya maka itu hadis maka nigi hadis qudsi ya nigi ataku malenga de na bilangan nga nalenga de to bilangan yung parewakangi yan nanti maka daya ko malomo na niya ro maka da pamasasi sang hindi ta ko kanto ta di siratu di 50 di 20 yan ang kacilingan ng lalo kapat jabawan ni takoti silampa aja titay maka da di siaga puang Allah Ta'ala perrekengan yo pwede madari macan ni pajo kata disirati sorong ipe matama sila la nyili imako kay kaje romoro angka pamalada na sele iduina tapi angka pasidaka ulolongan ngoko hadesa agana sanabita dena lo pada masyar dena leto ko siratal mustaqim jadi yedi ko hadere imam maulu meloki gade talete ko siratal mustaqim meloki de tantri ko pada masyar angka nabita makala dan ini hadis sahih makala nabita nigi ummakku masidakka denis sangi makala niga nasidakai tau isidakai de to ni sangi makala niga sidakai wi iya na to tau de na antari ko pada masyar
Bisa ni masumbak detis sangi makala ni kata sumbang. Daripada magampang. Ke pondok na guru tak macawe koe pondok tahfiz iya ke macawe tatalipong ibawan ni pembinaan si pimpinan lagi tatanay makadatabe angka gana yatim atau nak kurang mampu kutu makapala ko makale angka kadaja na tapodang nga asan na siya kapag kamayana si ulas si dianana ya ko makale 500 sabu atau 200 sabu iya pawajaran ni salama masikola tapi wilawi aja na taisangya sakku aja to na tapodang nga ni gitu anak ubanto salasay mati ito na masikola si runto ko palawangang ni denang kaniris sa makadaya be sa bantu ya wato na masikola anana eron na to papura ibantu dito nang kanis sangi makadaya bantu ka be sa wato ko masikola yan ro na masuk na bita tau masidakay denis sangi ni ga nasidakay tau isidakay dito ni sangi makadani ga sidakay aga baraka na yero makadaya na bita napay malalalaw pada masar na ijampu yaitu teh kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la deni palaluk pada masar yo pumikoy pasipulong nga na yating na payaling ang palo na paisoting ibalender mo pa yato. Itu hadis. Pada pasidak ka pa, tapi din na pada kedudukan. Apa iya kuirita itaw ni bantu na madeceng, madaryang kakoti mato, maka daday mo ita deceng kinit tanaya meway kupura. Mugba yato. Atau purai ibantu makoro na madece na din na jampagi ki maka dawe tau palam muna nyawana ya mo jallo kag idece biasa na yo poko de mato ni risa de urusang yan na rona kada makotu po ang Allah Ta'ala lori atanna yan na ro pasidak ka kami ng matan renasan na bita sampai-sampai tidak lewat di titian siratal mustaqim. Ini penting saya wasiatkan. Jadi dek tu nama raji pak boleh jangan salah makan. Yang pai makan dak ya kota maki rana ka macila katongang. Sila katongang. Taruh ni taransi cinampak. Iya. Sahakang yakini bi. Aja tamatin ro ko de na pura yu sarah ka ngalewe lori pong Allah Taala. Yang paling pokok apa sih sumpung ibadah ki mataro ya tasuju pacapura sampajangisa ania kami memang masampaja subuh ya tasuju pacapura ngoko sampaja subuh atau kami memang yati untuk masampaja loro ya tamelo joka maka dame kalau ju pandang ya ta sampaja subuh tatarge memang ni maka da ko ka matu anu masampaja loro ya ta joka ta kecelakaan cik dimi pakutan apa Allah Taala kenri pole ataku na kenri melolo maka dami malaikat boleh masigi masampaja melok ko masigi anu masampaja maka di pong Allah Taala atakku ya tisa suruga pak masigi nasalay masigi nangujui jadi ako to meloju pandang aja na to maka dakin ri matu le pamandre anang katau jok katulian ri minaurus iya kan. Jadi aku kecelakaan ya agan aku talapong Allah Ta'ala pada lisan lo kenri poli ataku kenri melo lo nasa polo na masige masampaja melo mandre ko anu mata na andre miurus ina riasa jama-jama lino makanya magi Isra Mi'raj na tapu itu masigi melo ko masigi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa padahal lo Madinah Nabi talau buki tursina lo Baitullah mina palo ko Masjidil Aqsa macenne Nabi tapi magi na capak nami na pak guru kiro maka dia komeko joka apa mula ko kesampajange makanya kayasa sampaja sunat musafir asampaja sunat musafir ko iya ko ke rumatu maka do ko ka matu masampaja loro he iya muka celakaan tata ko ta masuruga na sampaja mulawi iya na tuna sa tau pandita sikiri tan nalapaka lillah apa demo sikiri na sikiri watakalemu apa watakalemu melo masampaja tapahan ni kira-kira yan na roh hakikat na maulier. Ya ko demo patapahan ilaw pakalu si. Ito ko demo pa makada sinin na jama-jamange iya ko makada tailino ahera tanya lahiran na tania
Aja tak ada ustaz jama-jama akhirat belum tentu. Ya kau ampal lo minalalu. Aja tak ada pak galungi jama-jama lino de. Maka de nabi taman kharaja fi baiti ni gidi kita salai bolana. Mamminasa lo saparang idale halala keluargana. Nang kawa dinabantu ang wija-wijana si babaynena. Maka orang itu al-jihadu fi sabilillah. Jihad itu tahu tati pusat naman caji pasusudosa. Ya aja tak ada tu pak galung tanya jama-jama akhirat. Jama-jama akhirat ya tu konanya kang untuk keluarga tahun lawe mangoje maka damai kalau sapa kasih pano na supaya yang kenapa di nakamajarang anak masih sekolah berarti itu jihad karena dia mencari uang untuk pendidikan anaknya. Jihad itu aja tak ada jama-jama lino tania ya miko maka itu melo mangoje no sapa pakam ja cicila motor ya to itu nalolo gagangka mate. Iya, jadi puluk ko bini yan na tu ampay to matot tariolo ko makibua ibola makibua lego-lego. Teras rumah. De masuni puluk ko pintue monrujo ulo ko tutuda pakanjaki rampan na nyawana panguju alena. Enapa na baca itu agak don agak sana perjalanan musafir. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim. Aja tak pasti sambung ya. Tapakiro berarti tak baca. Aja tak kalau bismillah tawakkaltu ala Allahi la haula wala. Salah itu. Kok kita tasawuf Maka deh bismillahi tawakkaltu cidi. Ala Allahi dua. La haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim telu. Telu pak dongang itu pas sidi. Ya ko makadaki bismillahi tawakkaltu. Tapanguju ni aga takatay. Aga may pajokay. Makala may kalau masih nga. Okon itu. Tapangulo ni bismillahi tawakkaltu. Iya jama-jama ko ini po tuwakatay. Tapatama ni alallahi. Iya urusu po nga latala murusuka nga. Napaki makana la haula wala quwata illa billahi wa huwal alim degaga elo uleku elo ule namana mi po Allah taala jokani nalomoyang itu sahata namoto melo masa padale ya matuti baca aja to makana kekani rumon rodale napasa ni ngana apa bele cega copo bola biasa kan makoro maka paja-paja ni Abu Bakar tato dulu kumar tato rimoriku ai kan pakai ya tuh sebenarnya kata moto tariolo maka lena kadang kamu baca maka rami ang kamu pakai lo sompa iya ko iya mo pakai lo sompa madece ko aga Abu Bakar tato dulu ku Umar rimoriku Sayyidina Ali riatauku Usmar riabiuku nasalipuri nuru Muhammad baraka do la ilaha kumpayakum ajokan ni yo pwede ibaca na makarami to matay riolo angka pakemu pake de na kadang ka baca mo baca ya ko makane Abu Bakar taton riolo kito Abu Bakar nga sidik alampu ko palayolo lampu ena iya ko malampu mo ko de mo tabe Umar mon risandre yaitu Umar tawarani yaitu ko makareso itena barani pa ajong pelorang Ali riatauna yaitu Ali tepak paling pertama beriman betungan na urus agama na po ng Allah Ta'ala Usmar riabiona maciumo tu dale makiro jadi alam po ko muwarani urus agama na pole linomo makitu jadi itu sitongan na iya na tu salipuna na bitta betungan na yan na tu pangkaukan na nabita tu. Yo po ini ibacay. Makapadya-padya bacay. Bismillahirrahmanirrahim. Abu Bakar tato doon. Napalatu kurangi timbangan na. Lema decenge. Yan ang kataw takalasyang. Sidimi taw takalasyang. Aja tatajang de pokok na pasti rewa ito gagaito. Makasolang. Itu apa ya madari kata tapi yang tersinggung kong kajamnya manga dua tu jama-jama wita pak maret jingi atau madecing aga pasar pis televisi elektronik
Magay nasaba madari anu bakas minala na padak kay inapa na pa kamajasoli taw eh. Ang katalapisi sola. Ang katalapisi sola tama. Ang kaala na korowat dinala pa dinanalay punana yero. Iya manironala na solde rilete. Napa na pa kamajasi rato sa padal tanya nun na. May katalapisi tapi dia may madece. Tapi kenapa sa nga guruta? 2 jam-jaman na aja mo jamay. Pa dia tu kamu sororang. Nomor si di mak baluay. Pabulok galong. Dito gagawin ko eh. Kala ganato kami ito na mo Andre. Dito mo pamanarang. Nomor 2 pasensong. Dito to ka maleche. Padang ka nga juy mi to maleche pasensong nga gaga. Iya, ito na pasa nga guru tato. Jama-jama. Mandaro puro tane ka magamemang ni. Nasa iya to na pasenso nga chidi mi aji suro tabang 5 na tabang. Yang kedua ya to situ Pak Baluay pas sidakan situ kan pong alata le tuway tapi nabalo eh. Dia pada ko es batu air gelas itu kan sudah kemasan. Atau sekalian jasa. Mak borki napa sewa masinata minala. Dina mereka tapi aku balu aja maka itu pandai dia mulai madecengena pada betu ko mak balu makanya kaya sa mula balu yan ang kapamula pangalitama tapanar ko oto to mata tariulo to na sila kangi mitaw iko na balance pa may masumbagang yo pwede ra ko tay na payasilikang nasa sima aga sima ciatarala iya nasaba Nabi Ibrahim makoro iya kong kaagaga ng palin na binena denanre ko degato kasi sinasibawa manre. Kemudian si Jan ni lebih 10:30 9:30 Jan ni kapang ha? Oh jam Papua masih jam Papua jam ko pura rubaw na Tasilang 9:30 sidi. Menrek pandang. Begini, kuncinya usahakan 5 aga-aga aja tasalaiwi. Ia intinya. Ya ko dega tule mala cara maku mapamula na latu capana. Ya to na 5 tala. Nomor sidi aja lalu tasalai istighfar. Apa pastilah tu kupong Allah Ta'ala. Yang kedua salawat. Aja lalu tasalai salawat. Idi manisiagi-siagi meta baca kenro-kenro watuna yang penting aja na kuras si ratu lalan na siya soy masalawaki. Ya si kanja-kanja na si sabbu. Ya ko tulis si sabbu wani sining, si sabbu wani salasa, si sabbu wani raba, si sabbu wani kamisi, wani jumapi matu napatapake milaudong. Ya jaja tilaudong ko wani siningi, asalawa bani si sabbu, wani salasa baca bani si sabbu. Wani raba baca ti si sabbu tapi aja tilaw doang baca bani wani jumapi ta baca si sabbu napaki milaw doang ya ko salawat Jibril itu ya upake Pak Bu pakai aku ya ro nasaba arwa pondok pesantren besar di Jawa saya datangi minta untuk diberikan ijazah zikir untuk kalau pondok ya ro nalenga maka dia salawat enak mau baca tapi si sabbu lalan nasi wani tapi aja mau pakai milodong wani jumapi mau pakai milodong nang kana dara cia tarala ya tu tapake janda cia laku ya tu angka gaga may balu na cia tarala ya matuti baca angka bola ibangun kagaga ibangun na cia jaji ya ti bacang ya ti bacang insyaallah. Tapi aja kota baca ya roting ngerang aja. Pakanja kibawan ni si sumput telok ko nabita kota baca. Apa itu salawat Jibril poliyase milayawa sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad puang Allah taala nabita puang Allah taala nabita puang Allah taala nabita
sallallahu alaihi epuang itu pamulan situ kan epuang alaihi asalamakan Nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad jadi puang Allah taala lokko nabi ta puang Allah taala lokko nabi ta ya nanti ya salawat latu apa ya ko makan bami sallallahu alaihi wasallam namo dakoro maca to iya ini penting sampaikan jadi rona istighfar salawat kemudian yang ketiga ajak lalu iya megatoe sesai tahu ko surimon rimato melakukan ucapan yang menyebabkan hatinya orang itu tersakiti ia tu rutungnya malak madecingin asa nabita maega tu tau matu sampai malak nadegagai pada ku ya tu malak kanto-kanto itariwe tapi ya ko tau bicara maja pada ku isabbo ipaku jadi yang kata umatu kanto-kanto koso minabicang apa capu isakna maka ko tolo malibas sonat sabo atarona latuki boleh mina menina nyonyana makole mbak tu tau maki buah edece nasa nabita tapi timunna napat diri atin na tawe tapi dia to gagok ko di iya tapi ya makokuatannya na timu HP tania timu dia nate tapi Maroki ternyata kau begitu maje makokota pak kung kamasalanan ako mana di Facebook lato ko tito nandilang ka mapamulay o kwatu na nabita latu ka malino de gaga malay kayo tu su chata i padongang ko Facebook de gaga o komisam pajange makana kung ka masalata aja tetap patami Facebook loki mak jenne napa masampayang o ku itu si tembus aja no kurmaki buat status aku menyesal ternyata kau begitu tidak seperti dulu lagi apa malah gambar lope-lope pecah yan ang kanaduda makome nasa wataw malagay na niya tapanakome niya wana sabar say makarani makashi anyo kami kamakukawa buwan cede-cede tama Facebook cede tama TikTok nang kami gaje tau namo makira lasunang katunyo ko TikTok isakan-akan ini urusan natin ni samana mapadiwatang yan ko Kalimantan mapadido Chile na yan ko Surabaya pura na bos sa peda yan ko maka mo samana nang kay tulakay mo jamba-jamba de misal agak urusan iya yang kasibita liam makokoy iya si Ropele Korea tachi polo-polo na ita wah gembel wah sila lona gembel tapo manca jibang sawang wah iya na to na mega de na meron iya mana makun ray gimpi tahu si gilingang otak na pajay mana ni mitero po iya mana na to pasolang ito ni sampai terbawa na sa tanya to kaya direktur to lakay ko 20 dito Pak Galun lakay na nasa dito kaya pinarahasya kasi netro nganyo iya jadi aja makanya gini si Kirita tilodongi lakay ta ay samay di makunraye 3 kali lebih cepat doanya mustajabah iya natajam mati malaika Pak dongat tatu di makunraye iya di arone beta pangalang-alang mo pa iya makunraye itu luar biasa makanya Pak Cama beliau jadi camat kakanlah jadi KU kepala KUA tidak mudah itu pasti orang hebat yang ada mendampingi iya. Tapi aja tak rasa makin banyak mendoakan sama iya. Termasuk Pak Haji istri beliau itu luar biasa jadi sebenarnya orang hebat itu lihat siapa yang mendampingi
pasti makanya itu. Makanya ini aroneci di kuncina. Jangan pernah membuat istri itu menangis karena tersiksa. Dia itu lemah deceng. Ya kung kataw mangusaha na bangkar ro, kami itu masalah kalau kubenin. Pajaba salingku pasti masolang. Guru mat salingku, guru masolang. Pejabat, pimpinan pondok, pagkapala korang, tetap masolang. Tahu mapalae lagi korang masolang, apalagi ko demito na ganapala. Ay, itu bahayanya. Tapi di makunraye pakanja kitoy, apa termasuk tumayga lasa ko makunraye mo ba, pulo ko milakay na to nasa baril naman to. Saya pernah dikasih tahu itu. Makalayanang ka makunray matanre sa dan na lakay na. Nakan napat diwat tangya to si tambus laka. Mabicaray lakay na tapanapoloy. Si bantuya to. Pang kami to tumakunray na pamakala. Ano din as tapamakaraja sa dan na. Dito gago ko Kepada memang ni itu termasuk ang katapan rita maka sarak kejepit sebenarnya itu dari situ. Salah satu faktornya itu. Iya. Itu dia ampai makunraye. Ilaw dampangi namorti sa maka dito je ka pagadok dosa ko de ajama kisi balakay tabawi liman na akada to siya dampa-dampang. Iya, patu makun raya kadua mi tu mangaku salah, yami ko malapay ite pure malapay Idul Fitri si Idul Adha. Yan na pura ya tu de mangaku. Yan na pole malapa pa. Aw dampang kasi asalaku ya ko baja ya tu paja ni. Jadi makanya saya wasiatkan dan itu kemudian anak-anak tak jaga baik-baik, terjaga wija-wijata. Apalagi keadaannya makukuat. Negara itu luar biasa. Saya sekarang sampaikan upasan ini. Tilaw doang ang ipamimpit ta si bawa negara ta. Apa iya ko aleta tilaw doang ang idi mi padeceng alebe. Tapi ia ko nagare si ba pamimping ilaw doang madecengi masyarakat. Jadi usaha kang kilala na pa dongat tatapatamay pamimpit tak si bawa negara tak tilaw doang na tanah. Karena keadaan sekarang berat. Iya. Pasangi aja na alebe mi bapak kataw to milaw do aku mana capa na lakay ku bayne ku anak ku darak ku oto ku motoro ku bolaku pak doang kunru ya tu. Jadi dinamakan ilaw doang ini. Iya, supaya pemimpin diberikan ketabahan. Iya. Kenapa? Karena kita rusak sekarang. Iya. Apalagi terpengaruh dengan berita-berita hoax. Tahu mah emosinya dimanfaatkan dengan media. Iya. Jadi upasang ilaw doang ini negara ta. Kusujuk sempajang itu ilaw doang. Kemudian yang terakhir. Angka aga-aga malomo ijama pak bu, tapi malah da matanre baraka malomo si tongan na kotomakalame malomo tapi baraka na luar biasa aga yaro ipalapari atie kotome matinro ipalapari ati pakanjaki rampan na nyawa na patomakala sinin na po ngiro tau angkay dosa na lokoria purawa dang pangimanang. Tapalapari tita. Aja kagi sinin na kung katingarangon na makadang kasusata tak dang pangimanang. Iya ko iya tu tayo mate tau madeceng itu ang kami tu ya sayada hulul nal jannatas salam. Malomo tama suruga. Itu tau malapayatin. Dega bali bolana ni wasisala degaga. Iya. Yo pwede makukuha hay. Wata bolana din na setika, timur bolana din na sewada, rijak bolana din na silele. Iya. Apa kami tapi kami itu bali bola tu lima pakere-kere. Iya, kami mato mastel radio din na may paja. Na tari matan repulumen na mosing ita terseret-seret to ter
Padahal to may matinro, ang kami matoto tahu dia namanya nga. Tapi itulah ujian. Iya, yan na ujian hidup. Ya ko tulay yaro. Ya ko de tulay malayaw na makada palapari at ye cidina. Aja to na tatte amma ko bawan ni. Iya. Amma ko bani kong kagaga. Itu. Kemudian penutup usaha kanginang kaibadat tanya lapalam. Tanya sempajang. Tanya baca Quran. Tanya sikiri. Usaha kanginang ka. Apa iya ko sempajang ngirekeng. Iya ko baca Quran ngirekeng. Iya ko sikiri icata. Usaha kanginang kaibadat tanya lapaka lillah. Dena keda watak kalewe. Pinadingemi siulos si bapong Allah Ta'ala. Yan na riyasa tapakkoro. Si jammi tay tapakkoro. Masarolat binaya masampajas sunnah isisap burakan. Jadi kong katutaw pa tudatu dami makmako-makko. Napa na pinadinadingin na rana-rana at tutungan na napakacawi kiyali na pula ripong Allah Ta'ala. Natakot tati way matan na. Iya tutaw no dani suruga. Daripada itu makai bacaan subhanallah. Nampak baca dite nasa dia bako memang nasa dole subhanallah. Jalato bilang-bilang jalabati gosipna subhanallah. Ya apalagi tu bila-bila lagi pasa-pasa macurita matoy nasa itu enggak di asa siratu ni. Dito gago ko alhamdulillah. Alhamdulillah, saya sebenarnya iri. Yang paling besar pahalanya adalah Pak Haji. Karena kita hadir di dalam tempat ini. Itu berkat beliau. Jadi pacarama namu maga bati macarama tatatu yasa pahalanya beliau karena menghadirkan orang kemudian dakwah itu yang luar biasa. Ini menjadi doa. Patapulo sona patapulo wanina dina capu kuwatang. Ya nakasiwet tawe tatta imalolong baraka. Itu kuncinya. Makanya sisa mimas sempajang itu bisa terhitung 500. Magai 500 tau ipanre, 500 tau isi dakai. Itu kuncinya. Makanya berdoalah. Ya kong katau mako pa kong katau makadite katau makadwe nyama payano. Ilaw don ni epo tapako nga ro kasi matu bijako tapake daleki. Iya man to sitongan. Ang katoy rito kumasigi masumba to 5 kay kasumbangan na ilaw dongi po talito ka kasi dali na wandi nga masumba makor makir ito milodong iya na to ampay ko man ito pandite dari majama na panimaw liman mako to situngan na baraka na nasapa akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.